Peringatan banget ini. Hari ini gue pengen ke Smoshu. Nah, gue pengen nonton di situ ada Bubun Busater sama Edwin. Nanti kita akan ketemu sama temen kita, Om Apet. Ya. Pokoknya saksiin terus ya perjalanan kita. Dari mana-mana. Ini acara gigs ya. Gigs. Acara gigs di Galaxy Smoshu. Sama Apet disuruh nonton. Jam berapa mulai? Jam habis maghrib lah ya. Maghrib. Sekitar habis maghrib lah. 18.30 sih dia mulai main ini sih. Ini kita sambil bikin podcast ini, nungguin Billy nih. Kacau dia, nggak presisi, kurang presisi dia. Sebel banget gue. Basar. Basar. Apa? Nah gitu lah. Mas Billy, kita tunggu Mas Billy, oke? Kita baru selesai tag buat bikin podcast perdana, namanya Deep Talk. Ini ngapain nih? Ini lagi proses mengekspor setelah Kena tacap makeup. tacap makeup dikit-dikit aja lah, tipis-tipis aja lah. Kan kalau hasil dari kamera sekarang kan kurang jelas warnanya, mungkin apa pencahayaannya nggak kontrol. Bahasa gamblangnya terlalu hitam gitu ya di kamera. terlalu gelap aja gitu. Oh halus. Terlalu gelap aja gitu. Buat teman-teman jangan lupa nonton, terus kasih komentar-komentar buat topik pembicaraan, mungkin apa yang mau dibahas buat di video-video selanjutnya. Silahkan komen. Gratis banget. Mesti banget ditegesin sama CapCut-nya ada ini secara gratis. Emang nggak cukup dibatasin fiturnya? Tahu kayak harus banget beli mulu, apa-apa beli. Apa-apa harus beli atau emang kita yang agak kesulitan beli? Itu dia poinnya, karena kesulitan. Kan gak enak tuh, masa ditegesin banget secara gratis. Maksudnya apa sih? Diskriminatif, emang terlalu diskriminatif sekali lagi. Duta kemiskinan jatuhnya. Kita dari Dipta juga sekalian nih, mumpung mungkin nih tayangnya agak telat ya, ini hari Sabtu. Kita ingin mengucapkan selamat berpuasa, menjalankan ibadah Ramadan. Bulan Ramadan. Bagi para rekan-rekan Deep Talkers atau teman-teman di luar sana yang menjalankan. Kalau dia kan mengimani aja dia, kayaknya sih mengimani. Memprakteknya belum tahu ya. Coba ditanyaan gimana? Ya, pertanyaannya sih sangat sulit ya untuk dijawab. Jadi Kurang komprehensif kan? Tahu yang video itu? Oh iya. Apa nih? Lo mengimani bulan Ramadan? Jelas. Jelas. Sebagai umat Praktek. Muslim, prakteknya kan kita nggak tahu ya sebuah proses perjalanan ini. Itu sudah jawab ya. Kita jalan dulu guys ke venue tempat acara Apet. See you on Smoshu. Oke guys, sekarang kita sudah di Smoshu Galaxy. Oke. Nah, sekarang lagi nunggu Apet sama Iqbal. King of Bending. Tadi kita juga udah ketemu sama Om Edwin, sama Om Bubun, dan juga ada Freddy Wijaya juga. Ya, Karib banget gitu. Iya. Udah ketemu tuh. Belum, si paling kenal aja. Ya mau maghrib dulu, Mau kita maghrib, mau break. inna sholatan hamil fashil wal munkar dulu ya. Ya, kita sudah bersama Bang Apet. Kayaknya itu aku tahu mana tadi nggak ada tahu. Ini buat teman-teman sekedar informasi aja. Ini lingkungan, ini circle kita.
itu circle kita, circle para musisi. Kebetulan kita ngumpul para musisi. Kebetulan nggak ada yang kenal kita di sini. Kita ikut aja. Jadi kita mau silaturahmi sesama musisi. Telat ya. Guru kita ini. Suhu permusikan. Jam berapa Mas mainnya Mas? Nonton. Nonton dia bukan main. Ini ngeliat ngomong nanya mau beli apa yang lihat lo? Sisi saya udah mau habis. Sisi. Oke, sisi ya. Oh, dulu ini pakai sisi. Dulu makanya. Iya. Gua mau cerita sedikit. Ini ada Aga, owner Small Shoe. Baru kelar. Kelar ngapain? Ini mantap ini. Abang ini. Kruin abang ini. Mantap, acaranya mantap. Mantap, Small Shoe. Small Shoe. Mana Small Shoe?